Bienvenue sur le chemin de la foi. Aujourd'hui, plongeons-nous dans les profondeurs du psaume 109, un texte biblique riche en émotions et en prières. Sur ce chemin de réflexion spirituelle, explorons ensemble les thèmes de la détresse, de la confiance en la justice divine et de la louange au milieu des défis. Préparez-vous à une méditation inspirante et à une découverte enrichissante de la sagesse ancienne qui résonne encore dans nos vies aujourd'hui. Restez avec nous sur le chemin de la foi. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 109, également connu sous le nom de « psaume d'imprécation », est un texte biblique appartenant à la tradition hébraïque. Composé par le roi David, ce psaume se distingue par son ton imprécatif, où le psalmiste implore la justice divine face à ses ennemis. Le psalmiste commence par exprimer son désarroi face à l'hostilité de ses ennemis. Il se tourne vers Dieu, demandant son intervention et exposant les actions malveillantes dirigées contre lui. Cette section souligne la détresse du psalmiste et sa confiance en la justice divine pour faire face à l'injustice. Dans ces versets, le psalmiste énumère les conséquences souhaitées pour ses ennemis. Il implore la malédiction divine, invoquant la colère de Dieu contre ceux qui cherchent à lui nuire. Cela soulève des questions théologiques sur la nature de la prière d'imprécation et son rapport avec la miséricorde divine. Le psalmiste se tourne ensuite vers Dieu dans un acte de reconnaissance et de louange. Il exprime sa confiance en la fidélité divine et son assurance que Dieu interviendra en sa faveur. Cette transition souligne l'importance de la foi et de la patience, même dans les moments de détresse. La conclusion du psaume réaffirme la confiance du psalmiste en Dieu en dépit des circonstances difficiles. Il promet de louer Dieu publiquement et de témoigner de sa grandeur. Cela souligne la transformation spirituelle du psalmiste à travers l'expérience de la prière d'imprécation. En concluant, le psaume 109 offre une exploration complexe des émotions humaines face à l'adversité. Il soulève des questions profondes sur la nature de la justice divine et la tension entre la prière pour la vengeance et la louange à Dieu. Étudier ce psaume peut fournir des enseignements spirituels et éthiques, invitant les croyants à réfléchir sur la manière dont ils répondent aux défis de la vie à la lumière de leur foi. Maintenant, nous allons prier. Dieu miséricordieux et compatissant, je me tiens devant toi dans ma vulnérabilité, cherchant refuge dans la lumière de ta présence. Comme le psalmiste, je ressens le poids des ennemis qui se lèvent contre moi, suscitant des tourments et semant la discorde dans ma vie. Dans la détresse de mon âme, je m'adresse à toi, ô Seigneur, implorant ta grâce et ton intervention. Puisse tes oreilles entendre mes supplications, et que ta justice se manifeste au milieu des tumultes de ma vie. Seigneur, je partage les paroles du psalmiste, demandant que la lumière de ta vérité et de ta justice dissipe les ténèbres de l'injustice qui m'entoure. Je me confie à ta volonté souveraine, reconnaissant que tu es le juge suprême de toutes choses. Comme le psalmiste l'a fait dans sa prière d'imprécation, je n'implore pas vengeance pour moi-même, mais je remets entre tes mains la justice que tu connais. Puisse-je, à travers cette épreuve, apprendre la patience et la confiance en ta providence. Seigneur, je te demande de transformer mon cœur et celui de mes ennemis. Accorde-leur la compréhension de tes voies et la grâce de se tourner vers toi dans la repentance. Que ton amour triomphe des ténèbres de la haine et que la paix règne dans nos vies. Dans la louange, je veux m'engager à te magnifier publiquement, proclamant ta fidélité et ta bonté au milieu de mes circonstances difficiles. Que ma vie devienne un témoignage de ta grâce et de ta puissance rédemptrice. Au nom de Jésus, le médiateur entre Dieu et l'humanité, je prie. Amen. Ô Dieu de ma louange, ne reste pas silencieux. Car des méchants et fourbes ouvrent contre moi une bouche pleine de mensonges. Ils m'encerclent de paroles haineuses et me combattent sans raison. Pour ma bienveillance, ils me rendent hostilité, tandis que moi, je persiste dans la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Établis un impie sur lui, que l'accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière soit tenue pour péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme, veuve. Que ses enfants errent et mendient, chassés de leur demeure en ruine. Que l'usurier s'empare de tous ses biens, et que des étrangers pillent le fruit de son labeur. Que personne n'ait compassion de lui, ni pitié pour ses orphelins. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant le Seigneur, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'ils soient toujours devant le Seigneur, et que leur mémoire soit retranchée de la terre. Parce qu'il n'a pas aimé bénédiction, et qu'elle s'est éloignée de lui. Qu'il se soit revêtu de malédiction comme de son vêtement,
et qu'elle soit entrée comme de l'eau dans son corps, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle lui soit comme un vêtement qui le couvre, comme une ceinture dont il est toujours saint. Tel soit le salaire de mes adversaires de la part du Seigneur, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Mais toi, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom, car ta miséricorde est bonne, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui s'allonge, secoué comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair est épuisée de maigreur. Je suis pour eux un sujet de raillerie, ils secouent la tête en me voyant. Aide-moi, Seigneur, mon Dieu. Sauve-moi selon ta miséricorde. Qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Seigneur, qui a fait cela. Qu'ils maudissent, et toi, tu béniras. Qu'ils se lèvent et soient confondus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires soient revêtus de honte, couverts de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai le Seigneur de tout mon cœur, je dirai sa louange au milieu de l'assemblée. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Ô Dieu de ma louange, ne reste pas silencieux. Car des méchants et fourbes ouvrent contre moi une bouche pleine de mensonges. Ils m'encerclent de paroles haineuses et me combattent sans raison. Pour ma bienveillance, ils me rendent hostilité, tandis que moi, je persiste dans la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Établis un impie sur lui, que l'accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière soit tenue pour péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme, veuve. Que ses enfants errent et mendient, chassés de leur demeure en ruine. Que l'usurier s'empare de tous ses biens, et que des étrangers pillent le fruit de son labeur. Que personne n'ait compassion de lui, ni pitié pour ses orphelins. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant le Seigneur, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'ils soient toujours devant le Seigneur, et que leur mémoire soit retranchée de la terre. Parce qu'il n'a pas aimé bénédiction, et qu'elle s'est éloignée de lui. Qu'il se soit revêtu de malédiction comme de son vêtement, et qu'elle soit entrée comme de l'eau dans son corps, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle lui soit comme un vêtement qui le couvre, comme une ceinture dont il est toujours saint. Tel soit le salaire de mes adversaires de la part du Seigneur, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Mais toi, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom, car ta miséricorde est bonne, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui s'allonge, secoué comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair est épuisée de maigreur. Je suis pour eux un sujet de raillerie, ils secouent la tête en me voyant. Aide-moi, Seigneur, mon Dieu. Sauve-moi selon ta miséricorde. Qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Seigneur, qui a fait cela. Qu'ils maudissent, et toi, tu béniras. Qu'ils se lèvent et soient confondus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires soient revêtus de honte, couverts de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai le Seigneur de tout mon cœur, je dirai sa louange au milieu de l'assemblée. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Ô Dieu de ma louange, ne reste pas silencieux. Car des méchants et fourbes ouvrent contre moi une bouche pleine de mensonges. Ils m'encerclent de paroles haineuses et me combattent sans raison. Pour ma bienveillance, ils me rendent hostilité, tandis que moi, je persiste dans la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Établis un impie sur lui, que l'accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière soit tenue pour péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme, veuve. Que ses enfants errent et mendient, chassés de leur demeure en ruine. Que l'usurier s'empare de tous ses biens, et que des étrangers pillent le fruit de son labeur. Que personne n'ait compassion de lui, ni pitié pour ses orphelins. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant le Seigneur, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'ils soient toujours devant le Seigneur, et que leur mémoire soit retranchée de la terre. Parce qu'il n'a pas aimé bénédiction, et qu'elle s'est éloignée de lui. Qu'il se soit revêtu de malédiction comme de son vêtement, et qu'elle soit entrée comme de l'eau dans son corps, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle lui soit comme un vêtement qui le couvre, comme une ceinture dont il est toujours saint. Tel soit le salaire de mes adversaires de la part du Seigneur, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme.
Mais toi, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom, car ta miséricorde est bonne, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui s'allonge, secoué comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair est épuisée de maigreur. Je suis pour eux un sujet de raillerie, ils secouent la tête en me voyant. Aide-moi, Seigneur, mon Dieu. Sauve-moi selon ta miséricorde. Qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Seigneur, qui as fait cela. Qu'ils maudissent, et toi, tu béniras. Qu'ils se lèvent et soient confondus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires soient revêtus de honte, couverts de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai le Seigneur de tout mon cœur, je dirai sa louange au milieu de l'assemblée. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Ô Dieu de ma louange, ne reste pas silencieux. Car des méchants et fourbes ouvrent contre moi une bouche pleine de mensonges. Ils m'encerclent de paroles haineuses et me combattent sans raison. Pour ma bienveillance, ils me rendent hostilité, tandis que moi, je persiste dans la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Établis un impie sur lui, que l'accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière soit tenue pour péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme, veuve. Que ses enfants errent et mendient, chassés de leur demeure en ruine. Que l'usurier s'empare de tous ses biens, et que des étrangers pillent le fruit de son labeur. Que personne n'ait compassion de lui, ni pitié pour ses orphelins. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant le Seigneur, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'ils soient toujours devant le Seigneur, et que leur mémoire soit retranchée de la terre. Parce qu'il n'a pas aimé bénédiction, et qu'elle s'est éloignée de lui. Qu'il se soit revêtu de malédiction comme de son vêtement, et qu'elle soit entrée comme de l'eau dans son corps, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle lui soit comme un vêtement qui le couvre, comme une ceinture dont il est toujours saint. Tel soit le salaire de mes adversaires de la part du Seigneur, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Mais toi, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom, car ta miséricorde est bonne, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui s'allonge, secoué comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair est épuisée de maigreur. Je suis pour eux un sujet de raillerie, ils secouent la tête en me voyant. Aide-moi, Seigneur, mon Dieu. Sauve-moi selon ta miséricorde. Qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Seigneur, qui as fait cela. Qu'ils maudissent, et toi, tu béniras. Qu'ils se lèvent et soient confondus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires soient revêtus de honte, couverts de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai le Seigneur de tout mon cœur, je dirai sa louange au milieu de l'assemblée. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Ô Dieu de ma louange, ne reste pas silencieux. Car des méchants et fourbes ouvrent contre moi une bouche pleine de mensonges. Ils m'encerclent de paroles haineuses et me combattent sans raison. Pour ma bienveillance, ils me rendent hostilité, tandis que moi, je persiste dans la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Établis un impie sur lui, que l'accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière soit tenue pour péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme, veuve. Que ses enfants errent et mendient, chassés de leur demeure en ruine. Que l'usurier s'empare de tous ses biens, et que des étrangers pillent le fruit de son labeur. Que personne n'ait compassion de lui, ni pitié pour ses orphelins. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant le Seigneur, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'ils soient toujours devant le Seigneur, et que leur mémoire soit retranchée de la terre. Parce qu'il n'a pas aimé bénédiction, et qu'elle s'est éloignée de lui. Qu'il se soit revêtu de malédiction comme de son vêtement, et qu'elle soit entrée comme de l'eau dans son corps, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle lui soit comme un vêtement qui le couvre, comme une ceinture dont il est toujours saint. Tel soit le salaire de mes adversaires de la part du Seigneur, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Mais toi, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom, car ta miséricorde est bonne, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui s'allonge, secoué comme la sauterelle.
Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair est épuisée de maigreur. Je suis pour eux un sujet de raillerie, ils secouent la tête en me voyant. Aide-moi, Seigneur, mon Dieu. Sauve-moi selon ta miséricorde. Qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Seigneur, qui a fait cela. Qu'ils maudissent, et toi, tu béniras. Qu'ils se lèvent et soient confondus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires soient revêtus de honte, couverts de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai le Seigneur de tout mon cœur, je dirai sa louange au milieu de l'assemblée. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Ô Dieu de ma louange, ne reste pas silencieux. Car des méchants et fourbes ouvrent contre moi une bouche pleine de mensonges. Ils m'encerclent de paroles haineuses et me combattent sans raison. Pour ma bienveillance, ils me rendent hostilité, tandis que moi, je persiste dans la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Établis un impie sur lui, que l'accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière soit tenue pour péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme, veuve. Que ses enfants errent et mendient, chassés de leur demeure en ruine. Que l'usurier s'empare de tous ses biens, et que des étrangers pillent le fruit de son labeur. Que personne n'ait compassion de lui, ni pitié pour ses orphelins. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant le Seigneur, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'ils soient toujours devant le Seigneur, et que leur mémoire soit retranchée de la terre. Parce qu'il n'a pas aimé bénédiction, et qu'elle s'est éloignée de lui. Qu'il se soit revêtu de malédiction comme de son vêtement, et qu'elle soit entrée comme de l'eau dans son corps, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle lui soit comme un vêtement qui le couvre, comme une ceinture dont il est toujours saint. Tel soit le salaire de mes adversaires de la part du Seigneur, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Mais toi, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom, car ta miséricorde est bonne, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui s'allonge, secoué comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair est épuisée de maigreur. Je suis pour eux un sujet de raillerie, ils secouent la tête en me voyant. Aide-moi, Seigneur, mon Dieu. Sauve-moi selon ta miséricorde. Qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Seigneur, qui a fait cela. Qu'ils maudissent, et toi, tu béniras. Qu'ils se lèvent et soient confondus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires soient revêtus de honte, couverts de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai le Seigneur de tout mon cœur, je dirai sa louange au milieu de l'assemblée. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Ô Dieu de ma louange, ne reste pas silencieux. Car des méchants et fourbes ouvrent contre moi une bouche pleine de mensonges. Ils m'encerclent de paroles haineuses et me combattent sans raison. Pour ma bienveillance, ils me rendent hostilité, tandis que moi, je persiste dans la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Établis un impie sur lui, que l'accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière soit tenue pour péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme, veuve. Que ses enfants errent et mendient, chassés de leur demeure en ruine. Que l'usurier s'empare de tous ses biens, et que des étrangers pillent le fruit de son labeur. Que personne n'ait compassion de lui, ni pitié pour ses orphelins. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant le Seigneur, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'ils soient toujours devant le Seigneur, et que leur mémoire soit retranchée de la terre. Parce qu'il n'a pas aimé bénédiction, et qu'elle s'est éloignée de lui. Qu'il se soit revêtu de malédiction comme de son vêtement, et qu'elle soit entrée comme de l'eau dans son corps, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle lui soit comme un vêtement qui le couvre, comme une ceinture dont il est toujours saint. Tel soit le salaire de mes adversaires de la part du Seigneur, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Mais toi, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom, car ta miséricorde est bonne, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui s'allonge, secoué comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair est épuisée de maigreur. Je suis pour eux un sujet de raillerie, ils secouent la tête en me voyant. Aide-moi, Seigneur, mon Dieu. Sauve-moi selon ta miséricorde.
Qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Seigneur, qui as fait cela. Qu'ils maudissent, et toi, tu béniras. Qu'ils se lèvent et soient confondus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires soient revêtus de honte, couverts de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai le Seigneur de tout mon cœur, je dirai sa louange au milieu de l'assemblée. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.